Alam abang lason lo, asarbura abang ke auto si choi choi jal he gaonbura amonit ke. Tame hala Phairing bojar pu, hala Mongolbar bojar hadi. Dak Dimapur arlo si do. Han chuthondun amatsi laso passenger si adap pen dunbom pu jal he. Karjulong ke amatsi lapu ri ri lo anke nithom phli, pini an ke ni phli lo. Ansi pini abang ke rong kep ni amonit chelang si bang pharo pho throk amonit kelong si pini dak ketheklong lo. Alam abang ke. Te non abang ke koson suspect abang ke murder ke alam ma? Murder mane lake auto kithi ponsi, thengkang bop ne, lasonsi war kangthit lo. Oh. Non alang methang hem pen dak an ko-an kacholo do na? Dak an abang ke, ini ke kilometer 12 bak, 10 bak asong abang si dei. Pilot abangphu amen lapen kadokave ahem asor ba osomar bang an do ma? Pilot abangphu amen ke Borsing Engleng pulo, dak Engleng arong gaonbura amat lo hedi. Ya, asopi atum bang pho do, osa bang pho lo. Ke asopo inut. Amonit ta dolo he. Nanglitum la committee pen si kedodun kecheng lo lang. Nelitum ke mane first ke Mongolbar ajo ke vangvedetlo, aso osa ahem si doibom pu amatsi riredetlo he. Anke aphi abang pupu phone chikurilo, Budhbar adap an ke nangleledet amatsi. Phone chikuri lap ta nahok ta ave, Diphu bethe adon arap an ta ave pu jal he. Amatsi anke chikuri chikuri amat aphi ke chehang lap lo, kadokave aphan ta. Chehang lap pen anke non ke keridun an avelo, ya ta thekthelo. Pu amatsi ridunlo, ya ke ram ajo bethe ta tedunlo, pupu komat passenger along si dun ma kopi ma pu ribom tarlibom si. Halaso passenger aphan inut inut karju si, laso passenger along lelo. Amatsi anke hala abang si main ke auto kepon abang binak lo. Amat laso amonit abang ke tovar beng beng kajui. Hala abang arloso ma pinso lo? Hala ke pinso Kachari amonit. Lasi pini bhara ipon.